Mak. Ai, PKI nah. Lah pulang tang di ko. Lah, tapi lah antan tadi. Tu liek bis ado, eh. Iya. Siapo kama yang antan? Sampai nan biaso nyo. Alah. Kali pandai cipiti tu nyo. Sampai kama bantanyo tadi? Cuma sampai yang patang tu juo nyo, yang langganan awak tu juo nyo. Tu, aju yang kedai tu. Di banyak balabiah keripik tu. Ado balabiah tu laku salah. Ni laku salah. Ai. Kau pandai manolong tu nyo, kau dah malala je. Ado tu lanjuang. Ndak lah, abih. Pak, Pepsi lanjuang. Memen lanjuang. Iyo. Tu 50 sabulan, salamo sabulan tu mah. Sabulan 50 ni. Si sayang nak caliak tu neh. Mayo 50 tu untuak sabulan tu mah. Yo, makasih, Mak, eh. Cek lah, yo. Buyuang minta maaf ka Mak, salamo ko acok malawan ka Mak. Tu. Yo, maso badoso se kalau awak lah gadang ko malawan. Itulah. Alah gadang ko nak malawan ni kinduak le doh. Apo ka cinduak tu wian. Karajo mah tiok ari ko tantunyo mah. Aku basuruah tiok ari neh. Ado bubuek isuak ko lai doh. Yo lah tu. Caliak anak urang tu ah. Tu siruih nak duo nye mangarati yo jo induak ai. Ko surang nye payah lo diaja tu, namo diaja lo. Iyo, iyo, minta maaf, Mak, deh. Iyo. Lah, Mak duduak ka ateh ko lai ah. Cak bubuek lai nak. Ndak. Iyo bana lai. Rajin sumbayang lai. Oke. Lai lah kadai oge kini lah mulai rami kan. Alhamdulillah lah mulai rami kadai bagai, karipik oge lah mulai lancar. Yo, alhamdulillah, Mak, eh. Cak bubuek mada-mada tu lai. Ndak ado mada tu. Sajak ayah maningga kan, Mak sorang tingga. Itulah. Sia yang magiah pitih, sia yang cik pitih. Oh, lalok ka lalok jo. Kini ko lah pandai lah, lah pandai baladang tawuang, gai. Lah pandai baladang jaguang, gai. Ah, kini wak lah tambuek karipik, gai. Ngaleh baju wak lah mulai lo rami kini kan. Alhamdulillah lah kan. Ni lah malam suang kambiang tu lai, beko ujan lo wi lai. Suang kambiang tu. Ya, dapek anu, Mak, dapek bantuan, Mak. Iyo, bana. Iyo, mah balampu lai. Alhamdulillah, ya Allah, tacan. Mudah-mudahan, ya Allah, Tuhan cau mah lai. Tabali TV ka saruwe ne. Iyo, je. Iyo, iyo, no, syukur sangaik wak tu mah, salamo Mak, kayu ko ne pakai batu ka lai, Mak. Oh, iyo. Tadi iyo, ka di anu, eh, cek. Aku bisa bali TV lai, Bang? Bisa, saminggu lai nyo, saminggu lai. Tadi den tanyo kan tu lai tadi. Ada bakamar mandi dalam rumah lo, alai, Bang? Iyo nyo. Eh, happy raso kalau lah mandi ka bandau, alai, doh. Ha, itulah doa awak salamo ko mah. Ha. Dapek itu bantuan. Syukur alhamdulillah itu nyo. Di ma Mak tadi dah? Dah ado dah, udah duduak temah ko je ni. Sambil berhayal mah. Eh, dapek ka bancak. Iyo. Iyo nyo, nah, syukur alhamdulillah tu mah, ya Allah. Tu mah ancak umah wak lai, ya. Bisa wak mandi di dalam umah lai. Ko ndak manjapuik aia je ka sumua kini jauah sangaik mandaki manurun. Itulah. Awak salamo ko mah ngaluah ni, Mak, eh. Kiro eh, sayang jo lah ka Mak. Iyolah. Masuak lampu, mah awak karapelan urang deh. Alhamdulillah. Bakarami mah wancak lai. Dak ko lai. Gue tarai dari muko ke tu, ha. Gue ni anai-anai taruihnyo. Abih. Yo, gue tarai gue lai, diancak anu mah. Salamo ko awak mah takako payah nyo. Baru dibuek padi, padi tu abih dah banci. Ah, dak ado yo dapek jalah lah. Berarti cobaan salamo ko anu yo, Mak. Ah, iko ganti bantuak e mah. Ah, padi nak amuah kan. Itulah kalau aco berdoa. Bang, amak lah marestui nyo kitinyo. Lah, alah buliah dah, Mak. Alah. Yang penting jalan yang benar nyo. Kalau jalan yang sasek tu mah buliah dek urang tuo. Ti lah bisa jalan di rumah nak. Samo lanjutin eh. Hah? Eh, aden minta maaf, Yang. Salamo ko aden lah mancacik ang kan. Muncuang ang laweh, mato ang lah mato baluik, sagalo macam ka aden sabuik. Oh, maraso bersalah den se, tapi den bakawan jo ang kan. Yo, den tahu nyo den rancak pado ang sangenek. Ima tancang ya. Tu kini ko den lah tobaik raso e, baa tu mancacik tu ndak ado untuang, ndak ado guno e doh. Iyo, den minta maaf lo, kian den banyak salah den. Iyo, urang patang den dapek kaba dari kantua nagari, dan rumah den kan dapek urang, nah, sanang bana ati den. Iyo. Iyo. Ndak tu doh, ha, alhamdulillah lah kan, pado lalok ang dateh nu kan, dateh sabuik jo ang lalok kan. Rumah tu ndak balantai kan, pak den doh. Kami banyak lo sinan, bukan malaria ko yang celai kan. Itu lah yang bersyukur bana nyo, dia ado padusi tu kan. Dapek lo bantuan kan. Yo, nak tu pelok nyo urang tak di sini rumah ang tu, buliah rancak kulik ang, Ica tu kan kulik dia kuok mo salamo ko dek. Kalau Ira dia kuok, dia kencang. Yo kan, kalau basimin kan nak ilang kuok e ti den tu. Tu nyo, yo, ribo lah dek sesa tu, kan, jadi amak ang tu, kan. Kadang padek ka katupek je, pak den nyo. Urang baa tu mamak, alah minta maaf. Alah, den minta maaf ka amak den. Alah, den minta maaf ka amak den, amak den tu lah sayang sangaik ka den, dari kecil den pitih. Nah, tambah rancak jo amak den tu, amak den kini jelai. Lah, den minta maaf, ta. Ya, sama-sama, ya. Jangan lupa.